hetaiterei noticia. Ha ma oĩve ajépa, oĩ diario, televisión, redes sociales, entéro ome'ẽva información ko'ág̃a. Ha ikatu jaikuaa umi oikóva mombyryvehápe sapy'aitépe. Ajépa, más que nunca. Péro ikatúpa ñakonfia umi notísia oñeme'ẽva? Bueno, jepe oĩramo heta notísia, heta hénte amás día ndojeroviavéi la oje'éva. Ñamañamína pe primer imáhen katúramo. Heta hénte oguereko al alcance heta información, jamahaguéicha redes sociales, televisión, diario, péro ndojeroviái umi ha'ekuéra he'íva. Mba'érepa oiko upéva? Mba'érepa amás día oĩve la información, péro ndaikatúi jajerovia hese? Bueno, oĩ heta razones. Por ejemplo, ko'ápe jahecha ko imagen peteĩ karai oguerekóva ipópe diario, olee la noticia, avei omaña noticia télepe. Péro pemañamína pe hováre. Ajépa ndogueroviaguasúi la ohecháva, la ohendúva. Oikópa nderehe upéva? Rehendu alguna cosa ha ndereroviaguasúi. Ajépa oiko upéva? Péro mba'érepa? Mba'érepa oĩ hetaiterei informasión péro ndaikatúi jajerovia? Bueno, oĩ heta razones. Algunas veces umi ome'ẽva umi noticia ofavorece algún grupo. Upéva umi he'íva ndaha'éiva cierto. Por el contrario, ikatu umi ome'ẽva umi noticia oguereko la isocio, entonces oñe'ẽporãse hese ha ikatu he'i alguna cosa ndaha'éiva cierto avei. No son imparciales, ajépa. Ha unos cuantos años atrás oñepyrũ osẽ pe teorías conspirativas. Rehendúmapa upéva? Mba'épa he'ise teorías conspirativas? Bueno, oĩ persona o grupo de persona ogueroviaukase ótro umi mba'e ndoguerekóiva prueba upeichaha. Ha'e peteĩ teoría, péro ha'ekuéra he'i upéva pe añetegua, jepe ndaikatúi oproba. Avei oĩ algo medio de moda ko'ág̃a. Mba'épa hína upéva? Pe inteligencia artificial. Mba'épa hína upéva? Bueno, ojepuru pe tecnología ha upéva ijetu'uvéntema jaikuaa hag̃ua pe añetegua. Mba'érepa? Porque ojepurúramo pe inteligencia artificial oñeme'ẽ hag̃ua noticia, ko inteligencia artificial rupive ikatu oñemodifica fotos, audios ha incluso video. Entonces, ikatu ñamaña algo, peteĩ persona, por ejemplo, ojapo algo, pero había sido nada que ver. Pe inteligencia artificial ojapo upéva. Entonces, ndaha'éi cierto. Así que ijetu'u, ajépa. Heta la información, pero ijetu'u jaconfia hag̃ua. Pero avei oĩ otra razón mba'érepa oĩ heta noticia japu ko'ág̃a. Oñekumpli peteĩ profecía bíblica. Segunda Timoteo capítulo 3 oñe'ẽ pe ára pahápe. Ha iñinteresante la he'íva versículo 13. Upépe en parte he'i, Umi hénte aña ha oporombotavýva oho vai oho vai vaivévarã. Ha'ekuéra ningo ombotavy ótrope ha chupekuéra avei oñembotavy. Ajépa oñekumpli la segunda Timoteo 3:13 he'íva? La hénte oñembotavy ha ombotavy ótro, pórke okree álgo ndaha'éiva siérto ha he'i, entónse ombotavy ótro. Upéva ha'e peteĩ ótra rrasón mba'érepa oĩ heta notísia ndaha'éiva siérto. Entónses, mba'épa jajapóta? Pórke oĩ heta informasión, péro heta ndaha'éiva siérto. Bueno, peteĩ konsého ikatu jagueraha en kuénta la he'íva Proverbios 14:15. Upépe en párte he'i pe ivýrova oguerovia oje'éva guive chupe. Ajépa nañandevyroséi. Así que ndaiporãi jaguerovia entéro mba'e ñahendúva, sea redes sociales, diario, noticia, jahava'erã con cuidado. Jajeasegura-va'erã umi mba'e ñahendúva, ñamañáva, ha'e pe añetegua. Ñamahaguéicha legalmente oĩ hetaiterei información ndaha'éiva cierto. Péro he'isépa upéva ndaipóri pe la verdad, pe añetegua? Bueno, Jesús oúrõ guare ko yvy ape ári ombo'e oĩha la verdad. Jahekamína mba'épa he'i va'ekue ha'e ko témare. Ikatu peheka pende Biblia peguerekóramo Evangelio según Juan, ha ikatu ñamarka upépe porque jaleéta algunas partes del Evangelio de Juan. Ñepyrũrã jaleéta Juan 8:32. Evangelio según Juan, capítulo 8, versículo 32, Jesús he'i va'ekue: Peẽ peikuaáta pe añetegua, ha upéva ome'ẽta peẽme libertad. Pe primer parte he'i, Peẽ peikuaáta pe añetegua. Mba'érepa he'i upéicha Jesús? Primero, porque oĩ pe añetegua ha ikatu jaikuaa upéva, jepe oĩramo hetaiterei información ndaha'éiva cierto. Ko discurso aja ñaanalisáta mbohapy mba'e Jesús ombo'e va'ekue ha ikatúva ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua pe añetegua. Jahamína pe primer punto Jesús ombo'e va'ekue ikatúta ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua pe añetegua. Jahekamína nuevamente en el Evangelio según Juan capítulo 17, versículo 17 esta vez. Juan 17, 17, upépe jatopáta la Jesús he'i va'ekue. Upépe he'i, Ne ñe'ẽ rupive eipytyvõ chupekuéra ipotĩ hag̃ua ne renondépe, pórke ne ñe'ẽ hína la verdad. Si, Jesús he'i Ñandejára ñe'ẽ ha'eha la verdad. Ha mba'éichapa ha'e ohechauka ojeroviaha pe añetegua oĩva la Biblia térã las Escrituras? Bueno, ikatu ñapensa pe vuélta Satanás omoñuhãsérõ guare chupe. Imandu'ápa? Tres veces. Mba'épa ojapo Satanás? Bueno, ha'e oipuru Ñandejára Ñe'ẽ, péro otergiversa'imi, ajépa, ndaha'éi la he'íva la siérto. Entonces, ha'e ikatu ja'e oipuru informasión falsa Satanás omoñuhã hag̃ua Jesúspe. Péro mba'épa ojapo Jesús? Bueno, ha'e oikuaa porã rupi mba'épa he'i Ñandejára Ñe'ẽ, ha'e ndoikéi pe mentira Satanás he'i va'ekue. Ha interesante que las tres veces Satanás omoñuhãsérõ guare Jesúspe, ha'e he'i, Está escrito, ocita de la verdad. Así que tuicha ikatu ñanepytyvõ jaikuaáramo pe añetegua oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, jepe alguno oipuru vaíva térã ome'ẽ ñandéve pe información ndaha'éiva cierto. Sí, Jesús oikuaa porã ha he'i voi pe añetegua oĩha Ñandejára Ñe'ẽ la Bíbliape. Ha ñande jaguereko heta ventaja. Por qué? Porque ko'ág̃a jaguereko la Biblia completa. Oĩ hetaiterei idioma, ha ñande jaguereko ñande Biblia guaraníme, ikatu jalee de principio a fin ha ikatu ñantende ajépa. Así que tuicha la ventaja jaguerekóva, porque upépe oĩ pe añetegua. Péro oĩ heta persóna oguereko jepi la Biblia iñalkánse, ikatu opensa, He'ípa la Biblia rreálmente pe añetegua? Mba'éichapa che aikatu aikuaa upéva? Bueno, ikatu jajapo peichagua pregúnta. Upévarã jahechamína mba'épa ikatu ñanepytyvõ jareko hag̃ua confianza Ñandejára Ñe'ẽme. Jahechamína algunos ejemplo ohechaukáva ikatuha jajerovia la Biblia he'ívare. Jahecháta mokõi ejemplo. Ñapensamína umi escritores de la Biblia. Será que ha'ekuéra siempre omoĩ pe historia oiko va'ekue térã he'i alguna cosa ndaha'éiva cierto? Bueno, ñapensamína pe ejemplo de Jonás. Ha'e oescribi va'ekue peteĩ libro ogueraháva la héra, libro profético de Jonás, ha ha'e he'i entéro mba'e oiko va'ekue chupe. Ha'e he'i ke una vuelta ha'e naiñerendúi Jehovápe, ofalla ha incluso he'i ke Ñandejára okorrehimi chupe. Nemandu'ápa Jehová he'i Jonás oho hag̃ua pe siuda de Nínive. Ha mba'épa ojapo Jonás? Ótro ladoite oho. Upéva jatopa lívro de Jonás ikatu jalee. Así que umi escritor bíblico como Jonás omoĩmbaite la oiko va'ekue, nokañýi mba'eve. Entonces upéva ohechauka ñandéve que umi escritores de la Biblia oñeha'ãmbaite omoĩ pe añetegua Ñandejára Ñe'ẽme. Ndaha'éi como umi noticia jahecháva ko'ág̃a. A veces en parte cierto, pero algunas cosas omokañy, ajépa. Pero la Biblia ndojapói upéva. Umi escritor sincero, oñeha'ãmbaite omoĩ hag̃ua umi oiko va'ekue. Entonces, upéva ome'ẽ ñandéve pe confianza, ajépa. Jahamína ko'ág̃a segunda cosa ikatu ñanepytyvõ jajerovia hag̃ua la Biblia he'íva. Por ejemplo, umi consejo jatopáva la Biblia. Será que ha'e útil umi consejo ojescribi va'ekue heta áñore yma? Bueno, ñapensamína ko témare, ikatúpa la Biblia ñanepytyvõ jajogueraha porã hag̃ua ñande rapichándi? Bueno, epensamína la Jesús he'i va'ekue Mateo 7:12. Upépe ha'e he'i, Entéro mba'e peẽ peipotáva pende rapichakuéra ojapo penderehehápe, peẽ pejapo va'erã avei hesehapekuéra. Kóa oñekonose kómo la Regla de Oro. Ajépa tuicha ikatu ñanepytyvõ ñamoĩramo en práctica ko konsého? Katuete jajogueraha porãta ñande rapichándi. Avei la he'íva Proverbios 15:1. Upépe he'i, Pe persóna orresponde py'aguapýpe ombohasaite pe pochy, péro orresponde vaíva ombopochyve rei hapichápe. Ajépa siérto la he'íva ko'ápe? Bueno, ko'ã konsého ohechauka ke umi jatopáva la Biblia ha'e pe añetegua, pórke ñamoĩramo en práktiko katuete ñanepytyvõta. Ko káso jajogueraha porã hag̃ua ñande rapichándi. Ko'ã mokõi ehémplonte, oĩ hetaitereive ehémplo ohechaukáva mba'éichapa la Biblia ikatu ñanepytyvõ jajogueraha porã hag̃ua ñande rapichándi ha ótros témare, ajépa. Péro la kuestión ha'e upéva, entéro la Biblia he'íva ñanepytyvõva ñande rekovépe. Jepe yma ojeskrivi va'ekue ko konsého ideprovécho ko'ág̃a peve la Biblia jatopa. Ndaha'éi kómo los diário, ajépa. Peteĩ día osẽ ha al ótro día ikatu he'i ótra kosaite. Upévare heta persóna oanalisa la Biblia, péro anteve ndojeroviaguasúi la Biblia he'ívare. Ha heta persóna oimo'ã la Biblia ha'e umi notísia oñeme'ẽva ko múndo. Mba'épa ikatu ja'e upéva? Bueno, heta persóna opensa péicha, péro upéi ojapo álgo diferénte, okambia. Mba'érepa algúnas persóna ndojeroviái va'ekue la Biblia ou okambia? Bueno, jahechamína peteĩ vidéo ohechaukáva peteĩ experiénsia, mba'épa opensa peteĩ persóna ndogueroviái va'ekue la Biblia he'íva ha mba'épa oñepyrũ ojapo upe rire. Jahechamína pe primer vidéo. De pequeño tuve muy poco contacto con la Biblia. En realidad no creía que fuera un libro ni lógico, ni científico, ni que sus historias fueran ciertas. Por lo que había visto, creía que la Biblia y la religión se basaban en sentimientos, no en hechos. Más tarde empecé a estudiar ingeniería cerámica en la universidad. Después de graduarme, me fui a vivir con unos familiares. Recuerdo que empezaron a estudiar la Biblia con los testigos de Jehová. Y entonces un día les dije, bueno, la Biblia cada uno la interpreta como quiere. Y uno de ellos me dijo, siéntate con nosotros y demuéstrales en qué están equivocados. Y les dije, ok, buena idea. Recuerdo que cuando leí Salmo 37, 29, que dice que los justos vivirán en la tierra para siempre, pensé, esto está muy claro, no se puede interpretar de otra manera. Ahí me di cuenta de que algunas de las cosas que dice la Biblia solo tienen una explicación posible. Y ese fue un buen punto de partida. Claro, aún no estaba convencido de que lo que dice la Biblia fuera cierto. Tenía que comprobarlo por mí mismo. Quiero enseñarles algo que me convenció de que cuando la Biblia habla de temas científicos es exacta. Está aquí en Job 26:7. Ahí dice, Él extiende el cielo del norte sobre el vacío suspende la tierra sobre la nada. Esto se escribió aquí en la Biblia hace casi 3500 años, que la tierra está suspendida sobre la nada. Pero los científicos comprendieron este hecho hace apenas 300 años, que la Tierra está en su lugar gracias a la fuerza de la gravedad, algo de lo que habló Isaac Newton. Eso me convenció de que la Biblia es exacta desde el punto de vista científico. Y las profecías. La Biblia menciona por nombre algunas potencias mundiales. También está la armonía interna que se ve en toda la Biblia desde Génesis hasta Apocalipsis. Poco a poco, todas estas piezas fueron encajando, y con el tiempo me convencí de que lo que dice la Biblia es cierto. Seguir los consejos de la Biblia ha hecho que mi vida sea más estable y feliz. Jahechahaguéicha, ko karai ñepyrũrã ndojeroviái la Biblia he'ívare. Péro mba'épa oipytyvõ chupe okambia hag̃ua la opensa lája? Bueno, ha'e oñepyrũ olee ha oinvestiga la Biblia he'íva. Upéicha, ha'e voi oñekonvense kon el tiémpo de ke la Biblia he'i pe añetegua. Péro ogueraha chupe tiémpo. Entonces, mba'épa ikatu jajapo ñande? Bueno, eme'ẽmína la Biblia peteĩ oportunida einvestiga'imi la he'íva ha péicha ndete voi ikatu rehecha umi mba'e la Biblia ombo'éva ha'eha la verda. Upépe jatopáta pe añetehápe, ndaha'éi umi notísia o informe oñeme'ẽva ko múndo. Upéva ikatu iciérto, péro normalmente no. Péro la Biblia he'íva ñaanalisáramo katuete jatopáta ha'eha la verda. Jahechamína ko'ág̃a pe segunda kósa Jesús ombo'e va'ekue ikatúva ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua pe añetegua. Jahekamína en la Biblia, Evangelio según Juan, capítulo 14, versículo 6. Evangelio según Juan, 14, 6, he'i. Jesús okontesta, Che hína pe tape, pe añetegua ha pe oporomoingovéva. Che rupive añoite ikatu oñeguenohẽ pe Túa, oñeg̃uahẽ pe Túa rendápe. Mba'érepa Jesús he'i ko'ápe che hína pe añetegua? Mba'éichapa hína upéva? Bueno, Jesús he'i pe añetegua ha oiko Ñandejára oipotaháicha. Araka'eve ndaijapúi ha siémpre ojapo la, la ombo'éva. Ndaha'éi la ojapo una kósa térã he'i ótra kósa, siémpre okoinsidi pórke siémpre ojegia en la verda. Umi ndaja'éiva hese jepe orrekonose Jesús siémpre he'iha la verda oúva Ñandejáragui. Péro Jesús he'ívo ha'e ha'eha pe añetegua ohechaukase avei ótra kósa. Por ehémplo, Jesús heta tiémpo ou mboyve ko yvy ape ári, Jehová oskrivika va'ekue hetaiterei profesía oñe'ẽva pe Mesías térã Cristo osalvátava ko múndo. Hetaiterei profesía oĩ oñe'ẽva ko témare. Okumplínepa Jesús opa mba'e oje'e va'ekue hese? Bueno, ikatu ja'e ke si. Entéro umi Ñandejára oprometéva oñekumpli Jesús rupive, he'iháicha Segunda a los Corintios 1:20. Péro jahechamína algunas profecías oñekumpli Jesúsre. Peteĩ profecía ikatu jarresalta ha'e la jatopáva Miqueas 5:2. Miqueas ha'e va'ekue peteĩ proféta oiko va'ekue heta áño Jesús onase mboyve, ha he'i ke pe Mesías onasétaha pe lugár hérava Belén. Jaháramo lívro de Mateo, capítulo 2, versículo 1, jatopáta ke upépe he'i, Jesús onase Belénpe, oĩva Judéape, rréi Herodes tiémpope. Así ke ko profesía oñekumpli Jesúsre, ha'e onase ko siudápe. Avei ótra profesía oñekumpli Jesúsre. Pe lívro de Isaías capítulo 53, 9, en parte he'i ke pe Mesías omano rire oñeñotỹta chupe umi ipláta apytépe. Mateo 27, 57 en adelante ohechauka upeichaite oiko. Upépe he'i ke peteĩ kuimba'e hérava José de Arimatea, ipláta hetáva, ojagarra Jesús cuerpo, ha'e omano rire, ha oñotỹ umi pláta apytépe. Iñinteresante, no? Jesús onase mboyve ha omano rire, osegi okumpli umi profecía oĩva la Biblia. Ha umi mba'e ha'e ojapo va'ekue oúrõ guare ko yvy ape ári, hetaiterei mba'e ha'e ojapóva okumpli avei otras profecías. Mba'épa ohechauka upéva? Bueno, ke ha'e ha'eha la verdad, pórke umi promesas Ñandejára ojapóva oñekumplipaite pe Mesíasre, Jesús. Jesús ha'e pe añetegua, pórke siémpre he'i va'ekue la verda, oiko pe añetegua he'íva Ñandejára Ñe'ẽgue, Ñandejára Ñe'ẽme, péro avei ikatu jajerovia ha'e ombo'e hague pe añetegua, pórke ha'e siémpre ojegia kon la verda. Upévare iñimportánte jasegi ñaaprende Jesús ombo'e va'ekue, mba'éichapa ha'e ome'ẽ ñandéve heta mba'e ñanevenefisiarã. Mba'épa ikatu jahupyty ha'e oúrõ guare ko yvy ape ári ha umi mba'e ojapo va'ekue. Upévare, jaikuaave hag̃ua upéva, enterovetéva peime invitado pe reunión especial ojejapóta oñemandu'a hag̃ua Jesús omano hague ára. Ko opa mboyve ko reunión oñeme'ẽvéta más información mba'éichapa ikatu jaasisti ko reunión especial ojejapóta ha ñaapprendevéta mba'épa Jesús ombo'e ha mba'éichapa ñanebeneficia ha'e ome'ẽrõ la hekove entéro rehehápe. Jahamína ko'ág̃a pe tercer kósa Jesús ombo'e va'ekue ikatúva ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua pe añetegua. Upéva jatopa avei Evangelio según Juan, capítulo 4. Ñahekamína pe texto. Evangelio según Juan, capítulo 4, versículo 23, Jesús he'i lo siguiente. Juan 4:23. Upéicharamo jepe og̃uahẽta hína pe tiémpo ha ko'ág̃a ja og̃uahẽma voi umi Ñandejára siérvo teete oadoráta chupe ha'e oipotaháicha. Ha'ekuéra ohejáta pe espíritu sánto ogia chupekuéra ha osegíta umi enseñánsa verdadéra. Añetehápe Ñandejára voi oheka umichagua persónape oadora hag̃ua chupe. Ko'ápe Jesús he'i oĩtaha peteĩ grúpo de personas osegítava umi enseñánsa verdadéra. Upe grúpo ha'éta umi Ñandejára siérvo teete ha oadoráta chupe ha'e oipotaháicha, ha osegíta umi enseñánsa verdadéra oĩva iñe'ẽme. Ikatúpa jatopa peteĩ grúpo de personas ko'ág̃a ojapo, ojapóva upéva? Bueno, ñaanalisami jeýna Jesús ombo'e va'ekue. Primero, jahecha haguéicha, Jesús he'i Ñandejára Ñe'ẽ ha'eha la verda. Upéicharõ, umi Ñandejára siérvo teete ko'ág̃a ojegiava'erã la Biblia he'íva ha oipuruva'erã ombo'e hag̃ua ótro pe añetegua. Ndohói umi tradiciones rapykuéri térã ótra kósa, ojegia la Biblia he'íva. Segunda kósa jahecha va'ekue ha'e ke Jesús ombo'e va'ekue ha'e ha'eha pe añetegua. Mba'épa he'ise upéva? Bueno, umi Ñandejára siérvo teete oasepta va'erã umi mba'e Jesús ombo'éva ha oñeha'ã osegi iñehémplo. Ha mba'éichapa ikatu ojapo hikuái kóva? Bueno, heta mba'e ikatu ojapo. Por ejemplo, umi Ñandejára siérvo teete ndopartisipái va'erã gerrahápe, upéva rangue ohechauka va'erã pe mborayhu. Mba'épa ojapo va'erã avei umi kristiáno tee? Bueno, ñamañamína ikatúramo pe segunda imáhen. Upépe jatopáta mba'épa avei ojapo va'erã Jesús seguidorkuéra umi cristianos verdaderos. Jahecháramo upépe, Jesús ojapo haguéicha, umi cristiano teete noñentremetéi política. Ni oñeamenasáramo chupekuéra ojegueraháta kárselpe, ni ojejukátaha chupekuéra, ha'ekuéra noñentremetéi. Jesús ojapo haguéicha. Oñedefende, péro noñentremetéi. Jepe oĩramo en pelígro iliverta ha inklúso hekove. Avei, mba'épa ojapo va'erã ko tiémpo Jesús segidorkuéra? Bueno, ikatu ñamaña tercera imáhen ko'ág̃a. Peteĩ márka distintiva en los cristianos verdaderos de este tiempo. Sí, ojapo haguéicha Jesús, umi cristiano teete ko tiémpo opredika meme umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore. Ojapo haguéicha Jesús. Hetaiterei persóna ohechauka ohechakuaa umi testígo de Jehová okumplipaite ko'ã rrekisíto ha oñeha'ã oadora Ñandejárape ha'e oipotahaichaite ha osegi umi enseñánsa verdadéra oĩva en la Biblia. Péro, bueno, heta vése la hénte ndoikuaáiramo umi testígo ikatu oguereko idéa ekivokáda. Jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo ohechaukáva peteĩ kuñakarai al prinsípio nokonfiaguasúi umi testígospe, péro upéi mba'épa ojapo. Jahechamína pe segundo vidéo. Cuando yo era pequeña, mi familia tenía la costumbre de ir a la iglesia todos los fines de semana. Fuimos a diferentes iglesias a lo largo de mi niñez y de mi adolescencia. Algo que me hizo dejar de confiar en las iglesias a las que estábamos yendo es que los sermones eran muy teatrales, exagerados. Te hacían sentir bien, pero luego te sentías vacío. Al final te dabas cuenta de que en toda una hora el pastor solo había usado dos o tres versículos en todo un sermón. Había mucha hipocresía y se centraban demasiado en el dinero. Además, allí la gente no se mostraba amor de verdad. Yo pensaba que tenía que haber un grupo de personas que sí se esforzaran por vivir de acuerdo con lo que dice la Biblia. Al principio tenía mis dudas sobre estudiar la Biblia con los testigos. Tenía mis dudas porque pensaba que tenían su propia Biblia, que quizás eran una secta y tendrían creencias extrañas. En la escuela tuve amigos que eran testigos y un día uno de ellos me invitó a una reunión. Y aunque al principio no estaba segura de si ir o no, decidí darle una oportunidad. Y me di cuenta de que allí usaban muchísimo la Biblia. De hecho, era en lo que basaban todo lo que decían. Incluso cuando alguien hacía un comentario, mencionaba versículos de la Biblia. Fue en esa reunión donde conocí a mi maestra de la Biblia. Y durante el curso me di cuenta de que las ideas que tenía de los testigos estaban equivocadas. Todo lo que creen está basado en la Biblia y se puede encontrar en jw.org. No hay ningún secreto. Yo pensaba que tenían su propia Biblia, pero en el curso mi maestra me animaba a usar mi Biblia. También vi el amor que se mostraban. Lo vi en la congregación a la que iba. Además, viajé a otros lugares y visité a propósito diferentes congregaciones para comprobar si se mostraban ese amor en todas las congregaciones. Y sí lo hacían. Siento que Jehová me ayudó a encontrar lo que siempre he estado buscando. Entonces, mba'épa oipytyvõ kuri ko kuña karai okambia hag̃ua la opensáva umi testígore? Bueno, ha'e oñeme'ẽ en cuenta umi testígo oipuru la Biblia, Ñandejára Ñe'ẽ. No solo ombo'e hag̃ua reunionhápe, sino ojapo jave pe estudio o cursos bíblicos, justamente oipuru la Biblia ha iñimportanteve oñeha'ãmbaite omoĩ en práctica entéro la Biblia he'íva. Upéva peteĩ marca distintiva ikatu okonvense la hénte ke Jehová oipuru ko'ág̃a umi testígo ipuévlo. Ha según ñaanalisa Jesús he'i haguéicha, oĩ pe añetegua ha ikatu jaikuaa. Jepe okorre hetaiterei noticia falsa ko'ág̃a. Entonces, nde avei ikatu reikuaa pe añetegua. Ha la Biblia ikatu orresponde heta porandu heta hénte ojejapóvare. Ha jaikuaáramo ha jahecháramo, la Biblia he'i la verdad. Por ejemplo, ikatu jatopa la respuesta a preguntas como Mba'érepa Ñandejára ñandeapo va'ekue? Sera ke jasufri hag̃uánte, jaiko por un tiempo ha upéi ñamano? Bueno, la Biblia ome'ẽ la respuesta. Avei la Biblia ikatu orresponde ñandéve mba'épa oiko ñandehegui ñamano rire. Sera ke jaha ótro lugár jasufri hag̃ua? Oĩpa algúna esperánsa? La Biblia orresponde upéva avei. Ha ótra pregúnta ikatu jatopa la Biblia orresponde ha'e, Mba'épa ñaikotevẽ javy'a hag̃ua añetegua? Ko'ág̃a oĩ heta teoría, péro la Biblia he'i pe añetegua avei ko témare. ha hetaitereive pregúnta jajejapóva jepi ikatu jatopa. Ha jahechaháicha, jatopáramo la rrespuésta la Biblia, upéva ha'e pe añetegua. Upévare, oñeinvita enterovéva ndoguerekói gueteri peteĩ kúrso gratuíto de la Biblia, bueno, ojerure hag̃ua pe kúrso bíblico. Ha'e peteĩ kúrso gratuíto ha ikatu retopa umi respuesta a las preguntas nde rejapóva. Entonces, rekonseguíramo pe respuesta, katuete rehecháta upéva ha'e pe añetegua. Ja'éma haguéicha ko discurso, a más día oĩ hetaiterei información ha noticia, péro hetaiterei ndaha'éi cierto. Péro oĩ pe añetegua, oĩ esperanza. Pe añetegua oñekompara peteĩ tesoro ivaliosoitereíva. Ajépa jaikuaáramo oĩ peteĩ tesoro, jaháta jaheka, jepe jajapova'erã heta esfuerzo ha sacrificio, porque jaikuaa que ovale la pena. Bueno, upéicha avei pe añetegua. Ikatu ñakonsegi upe tesoro, pero la cuestión ha'e reñeha'ãtapa hese. Bueno, reñeha'ãramo katuete nerembyasymái araka'eve rejapóramo pe esfuerzo. Así que, jepe oĩ hetaiterei mba'e ikatu ñanekonfundi, aníkena jaheja upéva oiko ñanderehe, sino que jasegíkena jajeesforsa jatopa hag̃ua pe añetegua. Mba'érepa? Porque upéva ikatu omehora ñande vida ko'ág̃a, ikatu jatopa buenas decisiones, ikatu oho porã ñande familia, jaha porãta ko'ág̃a, péro avei ñanera'arõ peteĩ futúro Jehová opromete haguéicha iñe'ẽme ha ko'ẽrõitéma oñekumplíta, jaikóta vy'ápe opa ára g̃uarã ko yvy ape ári. Bien, en primer lugar, ¿no? Lo agradeceré Ñandejára a Jehová, porque como siempre nos está cuidando, como nos está alimentando a través de estos discursos que hemos escuchado. Te agradecemos, David, también por la forma que lo has expresado, muy simple. Seguramente ñanemombarete ñande jerovia, ¿no? Ikatúpa jaikuaa pe añetegua, bueno, hemos visto a través de este curso que sí se puede. Pero como decía David, en una parte íbamos a escuchar unos anuncios, vamos a leer, tenemos el agrado de leérselo, he'i péicha. Rovy'aiterei ikatu haguére ehendu ko discurso especial ojejapóva hína oparupiete ko yvy ape ári en más de 118.000 congregación de los Testigos de Jehovápe. Ko áñope ogueromandu'áta Jesús omano hague día pe sábado 12 de abril de 2025. Roinvita eparticipa hag̃ua orendive. Ojejapóta hína, bueno, el próximo sábado 12 de abril, 18 y 15 horas, aquí en nuestro Salón del Reino. Oimérõ oĩ oipotáva oñekontakta hendive, ojehechauka hag̃ua chupe mba'éichapa ojejapo peteĩ curso de la Biblia gratis, ikatu oñe'ẽ peteĩ testigo de Jehová ndive. Avei pomokyre'ỹ peike hague hag̃ua ore página de internet-pe, jw.org, upépe petopáta heta informasión oñeguenohẽva la Bíbliagui ha oĩ voi más de mil idiómape. Oĩ informasión oipytyvõkuaáva umi omendávape, tuakuérape, solterokuérape, mitãrusukuérape, mitãnguérape ha avei entéro oaprendeséva la Biblia he'ívagui. Así bueno, ya tenemos la invitación nuevamente para el próximo sábado 12 de abril, donde vamos a recordar algo que Jesús pidió que hiciéramos, ¿no? La conmemoración de su muerte. Bien, ko'ág̃a jaseguíta con el programa Ñahesaguillóta Ñande Revista Ñemañaha. Esto va a estar a cargo del hermano Fabián Caballero. Bueno, ikatu hag̃uáicha ñamoñepyrũ porã ko parte, promokyre'ỹ ikatúmarõ, ikatúma guive ñañembo'ymi hag̃ua. Ha japrepara pe ñande purahéi número 108. Héra Mborayhu teete, oĩ basado en Isaías capítulo 55, versículos 1 al 3. Muy bien, ko semánape jaseíta kóa ko artículo, semana pasada ñañe'ẽ un poquito acerca de pe sacrificio, pe regalo iporãitéva, ko'ág̃a jahecháta kóa ko tema. Umi bendición jahupytýva Jehová ñanderayhuetereígui. Oĩ basado en Timoteo, Primera Timoteo capítulo 1, versículo 15, hérava, he'íva, Cristo Jesús ou va'ekue ko múndope osalva hag̃ua umi pekadórpe, he'i. Mba'épa ñaaprendéta ko'ã ko artículope? Bueno, jahecháta dos cosas fundamentales. Primero, mba'éichapa ideprovécho ñandéve pe rescate. Ha mba'éichapa ikatu jahechauka jaagradeseha Jehovápe pe regalo porãitére. Así que jaime enterovetéa invitado ikatu hag̃uáicha japarticipa ñane comentario rupive ha al final del artículo jarekóta algunas preguntas de repaso jahecha hag̃ua mba'épa ñaaprende ha mba'éichapa ñamoĩ en práctica ko'ã fecha iñimportantetévape. Ñane hermano Gustavo Jiménez oleéta ñandéve los primeros párrafos. Párrafo 1 jaleéta. Eñeimahinamína reme'ẽ peteĩ persónape rehayhuetévape peteĩ rregálo iporãva ha ideprovechoitereíva chupe. Péro upéi pe persóna oñongatu pe rregálo ha ni nopenái hese. Ajépa rembyasyetéta upéva. Péro ñamoĩ chupe pe persóna oipuruha pe rregálo ha ohechauka voi oagradesetereiha ndéve, katuete ningo revy'áta. Mba'épa ñaaprende ko ehémplogui? Jehová ome'ẽ va'ekue Ita'ýra omano hag̃ua ñanderehehápe. Upévare, mba'eichaitépa oiméne ha'e ovy'a jahechauka jave jaagradeseha chupe pe rregálo ha'e ome'ẽ va'ekue ñanderayhuetereígui. Ombovy'a Jehovápe. Eh, Gustavo? Ha ochuka porã ñande pe ko párrafo ajépa ome'ẽ ñande ejemplo pe regalo oñeme'ẽvare ajépa. Eh, muchas veces jahecháramo oñeme'ẽ pe regalo ha ndoipurúi ohupi oñongatu eh, ha jahecha ko ndoguerohorýi ajépa pero jahecháramo mboipuru constantemente jahecha hi'útilha chupe ajépa ha péicha ochuka pe forma de agradecimiento. Péicha avei ajépa upe Juan 3:16 pe ochuka porã ñandéve, por ejemplo, que eh, ome'ẽ hague Jehová ita'ýra peteĩete rekove ñanderehehápe ajépa. Ha ñande upéva jademostráramo pe agradecimiento ha'etévaicha ko jaipurúva hína eh, upéva upe eh, regalo ome'ẽva ñandéve Jehová. Upévare ko pártepe he'i upévare mba'eichaitépa oiméne ha'e ovy'a Jehová ajépa jahechauka jave jaagradeceha chupe pe regalo ha'e ome'ẽvare. Así que iñimportante jareko en cuenta siempre kóva ko regalo. Péicha. Humberto? Sí, ha pépe Romanos 5, 7 ha 8 omyesakã porã ñandéve avei mba'e situasiónpa ojapo Jesús ñandéve g̃uarã, mba'éichapa oservi ñandéve g̃uarã. Ha he'i ñandéve ke Ñandejára ohechaka ñanderayhuha péicha. Cristo ou rupive omano ñande rehehápe ome'ẽ hag̃ua ñandéve peteĩ oportunida jahechaháicha hína. Jaha péichagua regalo jopói ndaikatumo'ãi ótrope oñekompara oñeme'ẽva ñandéve. Ha la porandu oĩ hína mba'e púntope jaguerohory ñande ha jaapresia umi jejapóvare. Ahí está. Ve la punto. ¿Cuál es la tendencia humana generalmente? Jarrecibíramo peteĩ regalo mba'éicha ñaime. A comparación de que upéi ohasa la tiempo, ha mba'e oiko. Eh, Ismael? Ha sapy'ánte ñandesaraiha chugui ajépa, porque ella ohasáma de moda, alguna cosa ya ñanderegala. Pero eh, péva opuchaka porã ñande ajépa eh, ko'ã dos texto mba'e Romanos 5, 7 ñakomentáma hag̃uáicha Jehová ohoihueterei ñande pecador tiaha. Ha péva nunca noñevenséi pe mborayhu ha'ekuaa. Ha péva jahechuaka mante'ã chupe ñande avei eh, mba'eichaitépa ivalioso ñande pe regalo. Péicha. Jahechamivéta párrafo 2. Ohasávo pe tiémpo ikatu hína nañamomba'evéi Jesús sakrifísio ymave guaréicha. Oikórõ upéva ñanderehe, ha'etéta ku jajagarrávo Ñandejára rregálo ñañongatu hag̃ua peteĩ lugár ndajahechaveihápe ha ni nañanemandu'avéima hese. Ani hag̃ua upéva oiko, Ñanderehe jasegi va'erã ñapensa meme Ñandejára ha Jesús ojapo va'ekuére ñanderehehápe. Ko artíkulo ñanepytyvõta jajapo hag̃ua upéva. Jahecha mba'éichapa ideprovécho ñandéve pe rreskáte ko'ág̃ama voi ha mba'épa jahupytýta upéva rupive ko'ẽrõitéma. Avei ñaanalisáta mba'éichapa ikatu jaagradese Jehovápe ñande ñanderayhuetei haguére ko'ýte pe Conmemoración tiémpope. Párrafo 12. Imba'épa ñaanalisáta ko artículo-pe? Silvia. Ko artículo-pe jahecháta mba'éichapa ideprovécho ñandéve pe rescate ko'ág̃ama voi ha mba'épa jahupytýta upéva rupive ko'ẽrõitéma. Avei ñaanalisáta mba'éichapa ikatu jaagradese Jehovápe ñanderayhueterei haguére ko'ýte pe Conmemoración tiémpope. Peichaite. Así que ko'ã mba'e jahecháta. Ñañepyrũta pe primer subtítulo, oĩ iporandu iñinteresante he'i, Mba'éichapa pe rescate ideprovéchoma ñandéve ko'ág̃a? Jahechamína, párrafo 3. Jesús sacrificio ko'ág̃ama voi ñanebeneficia. Por ejemplo, pe rescate rupive Jehová operdona ñande pekadokuéra. Legálmente Jehová natekotevẽi kuri ñaneperdona, péro ha'e ojaposégui upéva, ojaposégui upéva. Pe salmísta he'i va'ekue, Jehová, nde ningo nebuenoitei ha reime oreperdona hag̃uáicha. Porandu párrafo 3 he'i, Mba'éichapa ko'ág̃ama voi ñanebeneficia pe rescate? Karen. Ha ñanebeneficiáma ko'ág̃ama voi porque gracias a eso eh, Jehová ñaneperdona ñande pecado-re. He'iháicha pe Salmos capítulo 10 versículo 13-pe he'i que ha'e eh, nañandetrataiha de acuerdo con la ñande ñanemereceháicha. Así que ha'e ndorekói por qué ko ñaneperdonado, sin embargo ñanderayhúgui ñaneperdona. Péicha. Excelente. Jahechamivéna, párrafo 3. Mápepa obeneficia ko'ã ko mba'e. Ikatu oime algúno oñandu nomereseiha voi Jehová operdona chupe. Ha añetehápe ni peteĩ nañamereséi upéva. Apóstol Pablo he'i va'ekue voi nomereseiha oje'e hese ha'eha apóstol, péro upéi he'ive, Ñandejára imba'eporãiterei rupi ko'ág̃a che peteĩ apóstol. Ñañearrepentíramo Jehová nañaneperdonái. Mba'épa? Mba'érepa? Ndaha'éi ñamereségui, síno ñanderayhúgui. Upévare, oimérõ reñandu remereseguiha Jehová neperdona, nemandu'ákena Jehová noma'ẽi hague pe rreskáte hénte imperfékto rehehápe, síno ha'e ojapo va'ekue upéva umi pekadór oñarrepentívape g̃uarã. Ñamoñe'ẽmína Lucas, capítulo 5, versículo 32, primeramente. Lucas capítulo 5, versículo 32. Eh, Belén, por favor. He'i, Che ndajúi ajerure umi ihústovape oñarrepenti hag̃ua, síno aju ajerure umi pekadórpe toñarrepenti. Bella, muchas gracias. Primera Timoteo 1.15. Belén, por favor. Ko ha'éva ningo siertoite hína ha omerese jajerovia hese ñande py'aite guive. Cristo Jesús ou va'ekue ko múndope osalva hag̃ua umi pekadórpe. Umíva apytégui che hína ha, perdón, umíva apytégui che hína pe ipekádo vaive va'ekue. Muchas gracias. Entonces, jareko en cuenta ko'ã mokõi texto, la pregunta del párrafo 4 he'i, Máva rehehápepa Jehová ome'ẽ va'ekue pe rescate? Mauricio. Ikatu oime algúno oñandu nomereséiva voi Jehová operdona chupe. Eso, así se sienten algunos, ¿eh? Pero según ko'ã texto, ahí sí ñanemokyre'ỹ. Lili. Peteĩvape oñandúvo upéva ha'e pe apóstol Pablo, no? Ha'e he'i que nomereceiha ojehese apóstol, no? Péro jaikuaaháicha Jehová ha Jesús ohecha chupe de ótra fórma, no? Pórke chupekuéra g̃uarã ha'e peteĩ instruménto ovaletereítava, ajépa? Bueno, ha upéicha ohecha chupekuéra chupe. Ha ñandéve avei, ñande ndaha'éi ke jajapo rupi heta mba'e porã ñamereséva, no? Jehová perdón, sino ke ha'e ñanderayhueterei ha upévagui orregala ñandéve ko reskáte. Péicha. Iporã ñantende ajépa ko'ã ko'ã punto. Péva por un lado, pero oĩ otra cuestión avei tekotevẽva jareko en cuenta. Jahechamína párrafo 5. Ni peteĩ ndaikatúi ja'e Jehová orekohápe ovligasión ñaneperdonávo oiméramo jepe hetaiterei áñorema jaservi chupe. Jaikuaa ningo Jehová imandu'aha entéro umi mba'e jajapo va'ekuére hesehápe, péro ha'e ome'ẽ va'ekue upe rreskáte rregáloramo, ha ndaha'éi opaga hag̃ua ñandéve umi mba'e jajapóvare iservísiope. Tuichaiterei jajavýta ja'éramo Jehová ñaneperdonaha jajapóvagui heta mba'e hesehápe. Péicha ñapensáramo, ha'ete ku ja'éva Jesús omano reiete hague ñanderehehápe. Ekompara Gálatas capítulo 2 versículo 21, he'íva. Párrafo 5 he'i ñandéve, Mba'épa ndaikatúi ja'e ñamereseha voi Jehová ñaneperdona? Emyesakã. Eh, Lorena. Ha ko'ã ko pártepe che, che, che gustaiterei porque he'i peteĩ pártepe tuichaiterei jajavy ja'éramo Jehová ñaneperdonaha jajapógui heta mba'e hesehápe. Ajépa upeichaite, sino ñande jahechauka va'erã con nuestras conductas, nuestra forma de enseñar ha jahechauka va'erã pe mborayhu ai Jesús ha Jehová ohechaukaháicha jareko rupi ñande pe oportunidad ñakonosévo chupe. Ha upéicha rupi umi hénte avei ikatu hína oikuaa chupe. Muy bien. Ismael. Hebreo 6 ohechauka porã ñande ajéva, ohechauka ko'ã mba'e peipyso pesegi umi hermano ha peguía ajépa he'i ko'ág̃a peve. Jahechápa jajapo Jehovápe entéro mba'e, péro pe ni peteĩva ndaikatúi ja'e ja'e Jehová orekoha pe obligación. Mba'érepa? Porque ikatu ijapo heta mba'e Jehovápe, péro upéi ola ja'e ñane ñane perdonataha ndoseguimo'ãi ñande upe rescate ha'e ojapo va'ekue Jesús rupive. Péicha. O sea que jareko dos extremos, según el párrafo 4 y 5 ñacomplementa. Lili. Así que no, ikatu ja'e entonces ajépa, no? Jesús omano ñande pecado rehehápe, no? Ha upéva rupivénte ñande ikatu hína, por ejemplo, jareko pe amistad Jehovándi. Así que ha a partir de upéva ñande jajapo heta mba'e Jehová rehehápe, no? Pero ni upeichavérõme ndaikatumo'ãi japaga pe valor Jesús opaga ojapo va'ekue ñande rehehápe, no? Así que upévare ja'e ha'eha peteĩ regalo, no? Ñande ndaikatumo'ãi nunca japaga upévare jarrecibi ko regalo ome'ẽva Jehová ñandéve, así que ikatu javy'aiterei ha javalora. Claro. Peichaite. O sea que por más que jajapo heta mba'e Jehovápe g̃uarã, no quiere decir japagapáta Jehovápe imba'e porã haguére ñanendivéi. ¿Quiere decir eso que entonces jajapo el mínimo esfuerzo entonces? Ojapo la ikatumívante. Mba'ére apóstol Pablo oñeha'ãmbaite va'ekue entonces? Ndajachamína upéva. Párrafo 6. Apóstol Pablo omba'apo jejopy va'ekue Jehová servísiope. Upéicharõ jepe ha'e oikuaa nomereseiha Jehová operdona chupe. Mba'érepa upéicharõ Pablo ojapo hetaiterei mba'e Jehová Jehovápe g̃uarã? Ohechauka hag̃ua Jehovápe oagradeseha chupe mba'e mba'e porãiterei guare imba'e porãiterei guare hendive. Ñande avei apóstol Pábloicha jaservi Jehovápe kyre'ỹme, péro ndaha'éi ñapenságui péicha ñameresetaha Jehová ñaneperdona, síno jajapo upéva jahechauka hag̃ua ñandeagradesidoha hendive. Párrafo 6 he'i, Mba'érepa Pablo omba'apo jejopy va'ekue Jehová servísiope? Marianela, por favor. Ha Pablo ojapo hetaite mba'e porã Jehovápe g̃uarã, pórke ha'e ohechauka hag̃ua Jehová a Jehovápe oagradese chupe imba'e porãiterei haguére hendive. Ha ñande avei ikatu jajapo Pábloicha, no? Jaservi Jehová kyre'ỹme. Péicha. Peichaite, Humberto. Sí, ha péa ikatu ñantende jareko jave peteĩ relación peteĩ persona, eh, eh, diferente la peteĩ asalariado, ha ja jakobra, jaha ñamba'apo ocho hora ha ojepaga ñandéve, eh, porque ñande jaikuaa pe ocho horas ha ñakumplíta. Sin embargo, peteĩ ñande rapicha ojapo ñande jarekóva peteĩ gran respeto ha aprecio, ojure ñande peteĩ tembiapo ha ñande ñañe, por más de que jaikuaa de por medio ndaipóriha viru ndopagái ñande, jaha jajapo lo máximo posible ha no importái mboy hórapa oabarca, umía cosa ndojepagáiva ha algo parecido si bien la ilustración oaplika ja'ekuaa chupe, pero algo impagable la Jesús sacrificio como regalo Jehová ome'ẽ ñandéve. Claro, ajépa. O sea, ñanepytyvõ ñantende hag̃ua mba'éichapa ofunciona ko'ã ko mba'e. ¿Eh? Jahechamína un poquito más, párrafo 7, mba'éichapa ideprovécho ñandéve ko regalo porãite. Pe rreskáte rupive ko'ág̃ama voi ikatu jareko peteĩ amista imbaretéva Jehovándi. Jahecha haguéicha pe artíkulo ohasa va'ekuépe, ñanaségui ñanase guive pekadór ndaikatúi va'ekue ñande ñandeheguínte ñañemoag̃ui Ñandejárare. Péro Jesús sakrifísio rupive jadisfruta ikatu haguére jaiko porã Ñandejárandi. Ha péicha ñañemoag̃ui hese. Jaleemína ko'ág̃a Romanos capítulo 5, versículo 1. Estela, por favor. Upéicharõ ñanderehe avei oje'e ñandehustoha jajerovia rupi. Upévare jasegíkena jadisfruta ikatu haguére jaiko porã Ñandejárandi, ñande Ruvicha Jesucristo rupive. Muchas gracias. Jaleéta ko'ág̃a Santiago capítulo 2, versículo 23. Melody. Péicha oñekumpli Ñandejára Ñe'ẽ he'íva, Abraham ojerovia Jehováre ha upévare oje'e hese ihustoha, ha upéicha rupi oñemoĩ chupe Ñandejára amígo. Muchas gracias, Melody. Entonces, jareko en cuenta ko'ã texto, la pregunta del párrafo 7 he'i, Mba'éichapa avei ko'ág̃a ideprovécho ñandéve pe rescate? Juani? Ha gracias a este sacrificio ñande jareko hetaiterei beneficio. Entre ellos, nuestra salvación, así como es la resurrección de nuestros seres queridos, el fin del dolor, pero oĩ avei peteĩ mba'e iñimportanteterei que ha'e pe amistad ñande jaguerekóva Jehovándi, ¿verdad? Que es lo más increíble de estos beneficios que podemos tener, porque tenemos, podemos llegar a tener una estrecha amistad con el que nos creó, nuestro creador. Entonces, ha'e peteĩ regalo iporãiterei. Y es muy importante que lo valoremos y lo aprovechemos. Péicha. Ajépa. Ha kóva ko bendición, ko regalo, ko beneficio ikatu jareko Jesús sacrificio rupive, solamente ojeaplika desde que Jesús ou ko yvy ape ári hacia ko'ág̃a? O ha umi kóva ko ymave, antes de que Jesús ou? Oexplika ñandéve la nota. Karen? Pépe Santiago 2.23-pe omenciona Abrahampe, ajépa. Ha pe asterisco ñandegueraha ko información-pe he'i que Jehová ymáma operdona hague isiervokuérape ipecádo he'i, porque Jesús omano omano vove jepe umi hénte rehehápe. Mba'ére? Porque he'i Jehová ojapo va'ekue upéva Ndodudáigui ni michĩmi ita'ýra ifieltaha omano meve he'i. Upévare Jehovápe g̃uarã ha'etéma voi ojepagáva pe rreskáte Jesús omano mboyve jepe. Péicha, ajépa, qué alcance oguerekóva Luis? Sí, ha peteĩ detalle ikatúvare ñanohẽ ko relato de Abraham avei ha'e que Jehová ndaha'éi que ome'ẽ ita'ýra como si fuera un compromiso porque tenía que limpiar su nombre, ¿no? Sino que como ya desde antes ha'e operdona ha opermiti jaguereko peteĩ amistad hendive, ohechauka ha'e oikose ñane amígoramo. Así que ndaha'éi peteĩ compromiso antes, sino que ha'e ñanderayhu añetehápe. Péicha, ajépa, muy bien. Jahechamína otro regalo jaguerekóva, párrafo 8-pe. Jehová ha'e rupi ñande amigoite ikatu ñañembo'e chupe ha upéva ndaijojahái. Jehová ningo ohendu isiervokuérape oñembo'e jave oñondivepa rreunionhápe. Péro ndaha'éi upépente la ñanerendúva, síno ha'e ñanerendu káda únope ñañembo'e jave chupe ñaneañoháme. Pe ñembo'e ikatu ñanembopy'aguapy, péro ndaha'éi upevarãnte la ñañembo'éva, síno ñañembo'e ñanemombareteve hag̃ua ñane amista Jehová ndive. Jesús oikórõ guare ko yvy ape ári, py'ỹinte oñembo'e va'ekue oikuaágui Jehová ohenduha chupe, ha avei oñembo'e oñemoag̃uive hag̃ua Itúvare. Pe sakrifísio rupive ikatu oiko ñandehegui Jehová amígo ha ikatu ñañembo'e chupe. Ajépa jaagradeseterei pe rreskáte! Pregunta párrafo 8 he'i, Mba'érepa javy'aite ikatu haguére ñañembo'e Jehovápe? Máximo. Bueno, debemos estarle muy agradecidos a Jehová por la oración, porque a través de ella podemos acercarnos a Él, expresarle lo que sentimos y fortalecer nuestra amistad con Él. Y es hermoso, es un hermoso regalo que nos hace sentir su amor y su cercanía en todo momento. Péicha. Máva ojepokuaa va'ekue oaprovecha kóa ko regalo? Marianela? Ha Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári he'i que py'ỹinte oñembo'e va'ekue oikuaágui Jehová ohendu chupe. Ha Lucas 5:16 nos dice un, un detalle muy importante, ¿no? Dice que ha'e katu py'ỹinte oho ndaiporihápe avave oñembo'e hag̃ua. O sea, no lo dejaba quizás cuando tuviera tiempo o al azar, sino más bien dedicaba momentos oportunos del día para poder tener una buena y estrecha relación con su Padre. Claro, peichaite. Ani? Kóva peteĩ privilegio ñandéve g̃uarã porque ikatu ñañe'ẽ Jehovándi ha ndaha'éi ha'e cualquier momento ndaha'éi ñaha'arõ va'erã hína un tiempito ni nada, cualquier momento. Ha péva Jesús sacrificio rupive ikatu ñande jaiko chugui oiko ñandehegui iñamígo, jaikuaavévo chupe ha mba'e mba'épa Jesús ojapo ñanderehehápe ikatu hag̃uáicha ñañemoag̃ui Jehováre. Claro, Gustavo. Ha jahechápa ko ñembo'e ajépati regalo iporãiteíva jahechamaháicha ajépa. Ha jahechákuri upe regalo avei ñepyrũpe ikatu asapante ñande resaraise chugui ajépa. Ha péicha ikatu kuaa ñande resarái upe regalo iporãitévagui ajépa ha ndajarekoguasúi en cuenta. Péicha avei upe ñembo'e ñaha'arã avei ajépa constantemente ñañemoag̃ui Jehováre ajépa ñande ñembo'e rupive ha péicha ñamombarete hendive ñande ñande amistad jaguerekóva hendive ajépa. Péicha jahechakuaáta hína que ñamomba'eha siempre pe amistad, pe regalo iporãitéva pe ñembo'e, ñañemoag̃ui ñañemongetáva hendivéi ha péicha constantemente ñane amistad imbaretevéta hendivéi ha avei jahechakuaáta que jaapreciaitereiha pe ko regalo. Péicha. Lorena? Chéve chegusta Salmo 65.2 porque ko'ápe ohechauka porã ñandéve he'i oĩ Ñandejára nde ningo ehendu umi hénte ñembo'e. Ne rendápe oúta opaichagua persóna. Ajépa upeichaite? Porque jahechakuaa que Jehová oipota siempre ñañeacerca hese a través de la oración. Ha upéva iñimportanteterei ha'e he'iháicha ko'ápe ndoelehíri religión ni muchas veces nde plátapa nandeplátai, sino ha'e oipota ñande ñañemoag̃ui hese. Ha upéva ha'e la iñimportantevéva, a través de la oración ñande jahechauka pe amistad porãite jaguerekóva hendive. Péicha. Muy bien. Así que jahecháma ko'ápe umi mba'e ideprovéchova ikatúva jahupyty ko'ág̃ama voi pe rreskáte rupive. Péro jahecháta mba'e vendisiónpa jahupytýta amo gotyove ko'ág̃a, pe siguiente subtítulo. Jehová ome'ẽ rupi pe rreskáte, mba'épa ohupytýta amo gotyove isiervokuéra ifiélva? Jehová ome'ẽta chupekuéra jeikove opave'ỹva. Oĩ hetaiterei persóna ndoroviáiva ikatúne oiko upéva pórke hetaiterei áñorema la hénte omano. Péro Jehová ñandeapo ypýrõ guare oipota va'ekue umi persóna oikove pára siémpre. Upévare, Adán ndopekáirire avave nomanomo'ãi kuri ha ndaiporimo'ãi he'íva imposívle jaiko opa árare. Ijetu'u añete ñañeimahina ikatuha jaikove pára siémpre, péro ikatu ñaime segúro upéva oñekumplitaha. Mba'érepa? Pórke Jehová opaga hepy asyete ome'ẽvo Ita'ýra ñanderehehápe ha jaiko hag̃ua pára siémpre. Párrafo nueve oporandu, Mba'épa ohupytýta Jehová siervokuéra ifiélva amo gotyove pe rreskáte rupive? Juani. Sí, ha eh, heta gente he'i que ndaha'éi posible, ¿verdad? Es imposible que los seres humanos vivan para siempre, porque llevan miles de años muriendo. Pero Jehová ome'ẽ ñandéve peteĩ esperanza, ha ome'ẽ ñandéve avei kóva ko mundo peteĩ propósito. Y más allá, ¿no? Del hermoso regalo y el hermoso sacrificio, em, ome'ẽ ñandéve peteĩ manera ikatu rodisfruta realmente ñane tekove. Entonces, siguiendo los pasos que dice la Biblia, hoy nosotros podemos disfrutar de una vida plena, sin la conciencia pesada, o podemos dormir tranquilo, digamos. Entonces, nos da también una manera de vivir muy positiva. Péicha. David. Si es que pe rescate rupive ikatu eh, jahupyty jeikove opave'ỹva. Ha la párrafo ojapo peteĩ razonamiento interesante, ¿no? Porque he'i que Adán ndopekái riréi, avave nomanomo'ãi. Entonces, oĩ la propósito de Jehová, ha'e la jaiko opára g̃uarã. Upévare ha'e ome la rescate opagáma. A veces oñecompara como un cheque firmado. Entonces, oñeha'arõnte la ojeavri la banco ojecobra hag̃ua. Entonces, upéicha avei pe vida Jehová ofreceva ñandéve. Claro. Por ejemplo, ¿veremos? Tampoco ñapensáramo ko'ãichagua vida ndorekói sentido, ñanacéramo, ñaenfermáramo, ha ñamanóta. Jepa no, no tiene un sentido. Por eso es Jehová ko sacrificio rupive ome'ẽ ñande sentido a la vida, realmente, porque si bien pagó el precio más caro, pero avei ome'ẽ ñandéve la posibilidad a nosotros como seres humanos, primero, jareko hag̃ua una amistad hendive y avei ikatúta jaiko para siempre. Claro. Lili. Ha ikatu ñañepy'amongeta, ¿no? La Jehová ojapo va'ekue, ¿no? Ome'ẽ la ita'ýra Jesucristo vida, bueno, peteĩ túva ikatu oñeimagina mba'eichaitépa ijetu'úne ojejapo kóva. Así que ikatu ja'e la ijetu'uvéva Jehová ja ojapóma. Así que ome'ẽma ita'ýra Jesucristo ñanderehehápe. Así que ikatu ñaime seguro de que ome'ẽvo ñandéve pe vida eterna, la verdad que ojapóta con mucho gusto ha ikatu ñaconfia pe promesa-re. Claro. Porque lo más grande ya hizo, ojapóma la ijetu'uvéva. Mba'éicha ñanemorrazona Romanos 8:32 upe púntore. Interesante el razonamiento ojapóva upépe. Eh, Mario. En español dice que la idea de vivir para siempre tal vez parezca increíble, pero también dice, también fue increíble el precio que pagó Jehová para devolvernos esa posibilidad, la vida de su propio Hijo. Y en Romanos 8:32 dice que ni a su propio Hijo le perdonó la vida, sino que lo dio por amor para todos nosotros. Entonces, como todo eso nos asegura que todas las cosas que Jehová nos promete seguramente van a llegar en algún momento. Claro, es como decir, lo que hice no es nada en comparación con lo que tengo que hacer por ustedes. Lo más difícil ya está hecho. Ajépa. Qué lindo, ajépa. Jahechamíta, párrafo 10. Pe jeikove opave'ỹva ningo ojehupytýta amo gotyove, péro Jehová oipotáma ko'ág̃ama voi jajepy'amongeta hese. Mba'épa oha'arõ umi unhídope? Ha'ekuéra ohóta yvágape ogoverna hag̃ua Jesucristo ndive. Ha mba'épa oha'arõ umi ótro ovechápe? Ha'ekuéra oikóta ko yvy ape ári peteĩ paraísope. Upépe ndaiporimo'ãvéima oñelamentáva ni osufríva. Ndépa ereko pe esperánsa eikóvo ko yvy ape ári pára siémpre? Aníkena repensa umi ohótava yvágape orresiviha peteĩ prémio iporãvéva ha ndéve oñeme'ẽtaha la hembyréntema. Ñanemandu'a va'erã Jehová ojapo haguére yvypórape oiko hag̃ua ko yvy ape ári. Upévare, entéronte ovy'aitereíta oiko vove pára siémpre ko yvýpe. Párrafo 10 oporandu, Mba'épa oha'arõ umi unhído ha umi ótro ovechápe? Humberto. Sí, péva peteĩ esperanza ñande jaikuaa porãma oikotaha ja umi ungido ohotaha yvágape ha ñande japytataha ko yvy ári opa ára guarã. Ha péa ápe ogueromandu'a ñande de que ñande ndaha'éi ojeheháicha jepe peteĩ ciudadano de segunda clase, eh, Viste, oñaĩ acostumbrado. Pero upéva ñantende porã voi porque ñande Jehová ñandejapo va'ekue jaiko hag̃ua ko yvy ári, jaikose ko yvy ári, jadisfruta, ndajarekói pe esperanza orekóva umi ohoséa yvágape ipy'aite guive de que ohose añetehápe. Diferente. Péicha. Mba'e Jehová oipota jajapo ko'ã esperanza, independientemente jahátarõ yvágape, japytáta ko yvy ape ári, mba'e Jehová oipota jajapo? Eh, Marianela? Sí, Marianela. Ha Jehová oipota ko'ág̃ama voi jajepy'amongeta hese. Ha mba'érepa iñimportante? Porque la Biblia mismo lo compara a un yelmo, un casco que protege nuestros pensamientos, ¿no? Recordar esa esperanza va a hacernos hacer frente a cada día a las situaciones que pasamos. Péicha. Belén? Claro, y muchas veces esa esperanza se comparó con un vidrio que si lo encontramos empañado o sucio, ndaikatúi jahecha porã, ajépa, la esperanza. En cambio, si intentamos limpiar el vidrio y mantenerlo completamente impecable, ikatúta jahecha con claridad la esperanza ñaha'arõva y realmente la vamos a tocar, digamos, con la punta de los dedos, ¿no? Porque el ser humano no está preparado para morir, por eso nos golpea tanto la muerte y nos destruye cuando un ser querido muere, ajépa. Por eso ñaikotevẽ la vida para siempre. Péicha. ¿Con cuánta frecuencia limpia ese vidrio para ver con nitidez en el nuevo mundo? Mba'etekópa jajapóramo peteĩ ejercicio en el párrafo 11 y 12 ha jahasapyte amoite. Eh? Jaleemína. Eñeimahinamína mba'éichapa reikóta pe paraísope ko yvy ape ári. Upépe natekotevẽmo'ãvéima reñekevranta mba'asýre ni ñemanóre. Jehová ome'ẽta ndéve entéro umi mba'e porã reipotáva. Ág̃a reiko vove pára siémpre, erekóta hetaiterei tiémpo rejapo hag̃ua heta mba'e. Epensamína, mba'épa nde reaprendeseve? Ndegustápa umi animál? Restudiasépa pe naturalésa? Reaprendesépa embopukuaa hag̃ua peteĩ instruménto? Pe paraísope katuete oñekotevẽta umi ojapóvare pláno omopu'ã hag̃ua peteĩ óga, umi albañil ikatupyrývare ha umi chokokuére. Avei oĩta oñenkargáva tembi'úre, umi ojapóva erramiénta ha avei umi oñotỹva ha oikuaáva umi plántare. Reiko vove opa árare ikatúta reaprende rejapo hag̃ua hetave mba'e. Ekalkulamíntena mba'eichaitépa revy'áta erresivi vove umi orresusitávape. Epensamína avei mba'eichaitépa redisfrutáta reaprende vove Jehovágui restudia vove ikreasión. Péro oĩ peteĩ mba'e iporãvéa jeýva upévagui. Upépe ndeperféktotama ha reservíta Jehovápe trankílo, pórke nereñandumo'ãvéima refalla hague hendive. Upéicharõ, rehupytysépa ko'ã vendisión? Térãpa reikose revy'a sapy'amínte ko múndope repeka aja? Hetaiterei mba'e iporãva ningo ñaha'arõ. Upévare ko'ág̃a ovale la péna jajapo oimeraẽ sakrifísio ha nemandu'ákena, ndaha'emo'ãi ningo reha'arõ tóda la vída pe paraíso, pórke ko'ẽrõitéma oñekumplíta upe promésa ha upépe reikóta káda día. Entéro ko'ã mba'e jahupytýta Jehová ñanderayhuetégui ha ome'ẽ rupi Ita'ýra ñanderehehápe. Porandu párrafo 11 y 12 he'i mba'e iporãvapa ñanera'arõ pe paraísope. Ha jahechamína pe ilustrasión avei. Marcos? Ahí en Isaías capítulo 25, versículo 8, nos da la esperanza que tenemos, ¿no? Gracias al rescate y a la bondad inmerecida de Jehová, ¿no? Que es quitarnos la enfermedad y la muerte. Y no solo eso, sino que dice, Jehová dará todas las cosas buenas que uno desee. Y una de las cosas buenas que deseamos son infinitas, ¿no? Y sin duda vamos a tener toda una eternidad para aprenderlas. Péicha. Eh? Ismael? Ko ta'angápe ohechauka ha Marco comentaba osẽ heta esperanza iporã heta mba'e Jehová Reino vove ojadisfrutáta. Pero lo más importante ko'ápe ko párrafo 2 ohechauka ti detalle iporãitereíva ajéva. Pero oĩ peteĩ mba'e iporãvéva jeýma upévagui he'i. Upépe ñande perfecto-tama ha rerecibíta Jehovápe, reservíta Jehovápe tranquilo, porque neñeñandumo'ãvéima refalla hague hendive. Ajépa, ese es lo más importante, ajépa. Ko'ág̃a hetaiterei mba'e ko imperfección jalucha jaservi hag̃ua Jehovápe. Ha upépe ha'éta hína tranquilamente, ha'e omeresehaite jaservíta chupe. Qué lindo, ajépa. Sin duda igustoitereíta upéicha. Karen? Jahechaháicha he'i ndaipoimo'ãvéima omanóva ni hasýva he'i. Ha otra de las cosas la che gustaba he'i ko'ápe avei que pe jeikove para siempre, upépe hetaiterei tiempo jaguerekotaha. Ko'ág̃a ajépa ojaltapa ñandéve pe tiempo, ndaikatúi a veces o jaestudia o ñamba'apo, he'i oinde hikuái aja. Así que ko'ápe he'i hetaiterei tiempo jaguerekóta, ñaaprendeséramo umi animal y jaestudiaséramo naturaleza. Ajépa iporãite upéva. Upeichaite, ajépa. Oĩ peteĩ pregunta interesante osurgía pe ilustración guýpe. He'i mba'épa hína pe promesa reipotavéva oñekumpli paraíso. Mba'épa rejapose? ¿Te gustaría comentar? Algo que hoy no puede hacer, pero que en el paraíso quiere aprovechar. ¿Ani? Heta mba'e jajapose la oñapensárõ la upépe ajéva, péro ko'ã texto ohechuka ñandéve, por ejemplo, Isaías 65, 21 ha upéi avei Isaías 11, 9. Che chegustaiterei porque jajapóva guive ikatúta ñanemba'éntema, umi jajeforsáva jajapóva ñanemba'epaitétama. Ha upéva ñanembovy'a pórke Jehová he'i enterovéva oikuaáta la che ambo'e va'ekue chupe. Ha okompara he'i de mar a mar. Ha he'i ñande la de mar a mar ndaiporivéima mavave ndoikuaáiva chupe. Ha upéva che chembovy'a ha ikapádema che og̃uahẽ upe día. Muy bien, gracias, Ani. Gustavo. Jahecha ajépa pe Hebreos 11:25-pe he'i ajépa ke odesidi ikuentave ojetrata vai chupe Ñandejára puévlondi, oikuaarangue ovy'a sapy'ami opeka aja. Ha ojapo pe pregúnta avei ajépa he'i rehupytysépa ko'ã vendisión ndépa reikose revy'a sapy'ami ko múndo ko múndope repeka aja. Ñanemopensa ajépa pórke ñande ñande rekove mbyky ha jadisfruta mbykymíta ndéve jahekáramo ajépa vy'a ñande kuéntaipi ajépa. Ja'éramoguáicha un estudio o jaheka riqueza mba'e ajépa. Péro jajapo meméramo he'iháicha ndéve Hebréospe katuete jahapytýta umi mba'e iporãnguete jahechaguéicha pe ñande jadeseáva jajaposéva ko'ág̃a jajapo porãta en perfección Ñandejára mundo pyahúpe. Upévare jajepy'amongetava'erã ajépa oiméramo jajekorrehi ñande mismo jajapo meme Jehovápe ogustáva ikatu hag̃uáicha jadisfruta umi mba'e iporãvare, pórke ndaha'emo'ãi pára tóda la vída. Péicha. Upévare he'iháicha ko'ápe ovale la pena. Humberto. Sí, ha añetehápe che chegusta pe tema de planta ñemitỹ. Che la agricultura chegustaiterei la por circunstancia de la vida japo otra cosa hína ko'ág̃a ja, pero la ikatúrõ añakareko la fruta, la planta, bien. Péva peteĩ mba'e chegusta adedika hag̃ua chupe todo el tiempo. Claro, qué lindo, Humberto. Gracias compartís haguére. Aprendétama nde oficio pyahu peína. Así que qué lindo, hermano, ¿eh? Ñañemotiempo, ñañemongeta ko'ã mba'ére. Ajépa. Ha péicha ñañopytyvõ jahecha hag̃ua amoite. Ajépa. Pero jahechamíta otro subtítulo interesante he'íva ñande jahechaukákena Jehovápe ñandeagradecidoha ñanderekoeterei haguére. Párrafo 13. Mba'éichapa ikatu jaagradese Jehovápe pe rreskátere? Upearã ñamotenondeva'erã iservísio. Jesús ningo omanova'ekue ikatu hag̃uáicha umi oikovéva ndojapovéima ha'ekuéra oipotávante, síno ojapo hag̃ua Cristo oipotáva. Ha'e omano kuri hesehapekuéra ha oñemopu'ã rréi chupe. Jehová ningo imba'eporãiterei ñanendive ha ñaneperdona. Upévare, jajapose ikatúva guive iservísiope jahechauka hag̃ua chupe ñamomba'etereiha la ojapova'ekue ñanderehehápe. Ñamoñe'ẽmína Segunda a los Corintios capítulo 6, versículo 1. Dana, por favor. Como, como colaboradores de Él, nosotros también le suplicamos que no acepte la bondad inmerecida de Dios y luego pierdan de vista el objetivo de esta. Gracias, Dana. Entonces, jareko en cuenta contexto, la pregunta he'i, Mba'éichapa ikatu jahechauka Jehovápe ñandeagradecidoha hendive? Elena? Haciendo, haciendo que servirle sea lo más importante en nuestra vida. Excelente, muy bien. Ha mba'ére ja'e upéva? Mba'e razón jareko? Ismael? Oje'éma haguéicha upe texto segundo Corintios 6.1 ha pe segundo Corintios 5.15 ovochaka ñande ndojapovéima ha'ekuéra oipotánte. Upépe upe Jesús sacrificio rupive ha ñañeme'ẽ Jehovápe ha'éina la jahechauka hag̃ua upe rescate ñamomba'eha ha'e upe jatopa Mateo 6:33-pe. Jahechauka jaagradece ohechauka peteĩ parte ahí ñamomba'évo ha ikatu hag̃uáicha ahí omohag̃ui Jehová Cada persona ipy'aporã hendive opa jejapo, jahechauka mba'eichaitépa ja ñandeagradecido pe rescate-re. Eso. Péa peteĩ manera, jahecháta otro, párrafo 14. Ikatu avei jahechauka ñande agradecidoha jajerovia ja Jehováre ha jasegírõ igía. Mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Por ejemplo, jadesidíta jave jasegítapa umi estúdio yvate térã jadesidívo mba'eichagua traváhopa jajagarráta. Péicha jave jahecha va'erã mba'épa Jehová oipota jajapo. Jahechakáramo jajeroviaha Jehováre jadesidi jave álgo, ñane amista hendive imbareteve ha jajeroviavéntemata hese. Upéicha rupi ñaĩve segúro oñekumplitaha ñane esperánsa. Párrafo 14. He'i, Mba'éichapa ikatu jahechauka jajeroviaha Jehová gíare? Julieta? Bueno, podemos demostrar que tenemos fe en las instrucciones de Jehová al seguirlas en nuestras decisiones diarias. Al tomar decisiones como cuánto vamos a estudiar o qué trabajo aceptar, debemos considerar lo que Jehová quiere que hagamos. Y al actuar conforme a su voluntad, nuestra fe, esperanza y amistad con Dios se fortalecen. Péicha. Muy bien. ¿A qué se refiere cuando dice eh, tomar la decisión de cuánto vamos a estudiar? Mba'e trabajo-pa jaaceptáta? Tener en cuenta lo que Jehová quiere. ¿A qué se refiere? Como para tener una idea más general. David, por favor. Primero a los Corintios 10:31, ñanepytyvõ ñantende hag̃ua, porque upépe he'i oimeraẽ mba'e siempre jajapóva, entéro mba'e ñambotuichase Ñandejárape. Entonces, ñande jahekáramo peteĩ trabajo, jaestudiaséramo algo, osea ikatu ñañeporandu mba'erãpa che amba'apose upépe o mba'erãpa aestudiase. Será que amomba'ese Ñandejára térã adisfrutase umi mba'e ko mundo oofreséva ñandéve? Entonces, iporã ñañeporandu upéva. Péicha, muy bien, excelente. ¿No? Así que péicha ñanepytyvõta. Mba'e la resultado ja decidíramo Jehová oipotaháicha? Luis. Sí, ahí en 2 Corintios 5, 7 se muestra el resultado, ¿no? Por un lado, se muestra lo que pasa cuando andamos por vista, ¿no? Por ejemplo, si yo ando por vista, mis decisiones en la vida van a apuntar a que yo solucione mis problemas, yo cubra mis necesidades, ¿verdad? Pero si ando por fe, voy a permitir que ahora Jehová sea el que me cuide, el que cubra mis necesidades y el que me ayude. Claro, ahí está, ¿no? La gran diferencia. Y esa mi meta, párrafo 15. Oĩ ótra kósa ikatúva jajapo jahechauka hag̃ua Jehovápe ñandeagradesidoha. Por ehémplo, ikatu jaaprovecha pe Conmemoración tiémpo jahechauka hag̃ua Jehovápe ñamomba'etereiha pe rreskáte. Jaikuaa ñande jajepreparataha jaha hag̃ua Conmemoracionhápe, péro ikatu avei ñainvita ótrope oho hag̃ua. Eñeha'ãkena reexplika umi reinvitávape mba'épa ojejapóta Conmemoracionhápe. Upevarã ikatu ehechauka chupekuéra umi vidéo hérava Mba'érepa omano Jesús ha Jagueromandu'a Jesús omano haguére ára, oĩva jw.org-pe. Umi ansiáno avei oinvita va'erã umi inaktívope. Eñeimahinamíntena mba'eichaitépa ovy'áta yvágape ha yvágape ha ko yvy ape ári umi ohecháva okañy va'ekue oñemoag̃ui jeýramo Jehovágui, Jehováre. Conmemoración díape jasaluda va'erã entéro umi ermánope, péro ko'ytevéntema umi oúvape primera ves ha avei umi areterei ndoúivakuépe. Ñañeha'ãmbaitékena jarresivi porã chupekuéra. Párrafo 15. He'i mba'éichapa pe Conmemoración tiémpope ikatu jahechauka ñandeagradesidoha. Eh, Elías. Mostramos agradecimiento por el rescate cuando hacemos todo lo posible para estar presentes el día de la conmemoración y también cuando invitamos a otros a asistir. Péicha. Mba'éicha ikatu jajapo upéva? Mba'e herramienta ikatu jaipuru? Marianela? Ha he'iháicha ko párrafo dice eñeha'ãkena reexplica umi reinvitáva mba'épa ojejapóta conmemoración-pe, ¿no? Y siempre se nos anima quizá incluso hasta hacer una lista de las personas que queremos invitar para no pasar por alto ninguna persona. Ha upe rire ikatu jahechauka umi video, por ejemplo, hérava Mba'érepa omano Jesús ha o avei jagueromandu'a Jesús omano hague ára. Péicha, excelente. Muy bien. De manera práctica. ¿Qué otra cosa podemos hacer? Párrafo 16. Ikatúpa ejapo hetave mba'e Jehová servísiope Conmemoración tiémpope? Péicha rehechaukáta reagradeseha Jehovápe ha Jesúspe la ojapo va'ekue ñanderehehápe. Amás ke esẽ epredika ehecháta mba'eichaitépa Jehová nepytyvõ ha rejeroviavéta hese. Eñeha'ãkena avei ejapo nde lektúra bíblica Conmemoración-pe g̃uarã. Upevarã ikatu reipuru pe folléto hérava Ñahesa'ỹijo Ñandejára Ñe'ẽ ára ha ára, térã pe rrekuádro osẽva ñane prográma rreunionhápe g̃uarãme. Ikatu voi reiporavo peteĩ versíkulo ha einvestigave hag̃ua. Párrafo 16 oporandu, Mba'éichapa ikatu jajapo hetave mba'e Jehová servísiope Conmemoración tiémpope? ¿No? Ja amás que ñasẽ japredika ha ja ikatúta avei ha jaaprovecha ñamog̃uahẽ hag̃ua la ñande invitación avei heta héntepe ha upéicha avei Jehová ñanepytyvõta ña ñajeroviave hag̃ua hese avei. Peichaite, excelente. Ha péape poro felicitar, queridos hermanos, porque hoy nota peteĩ excelente apoyo en la predicación. Ya tenemos casi todo cubierto el territorio, ¿eh? Por el entusiasmo, aprecio pehechaukáva kóa ko mba'ére, ajépa. Luis? Sí, la pregunta nos animaba a aumentar el servicio, ¿no? Si bien obviamente la predicación es fundamental, ¿no? Pero una de las formas de hacerlo también es aumentando nuestra meditación en esta época, ¿no? Y qué lindo aquí cómo nos anima, ¿no? A comenzar a meditar en la lectura bíblica. Y la lectura bíblica para la conmemoración arranca el día martes, pero la de la guía de actividades comienza hoy. Así que ya desde hoy mismo, ikatúma ñañepyrũ jajepy'amongeta. Excelente, muy bien. Jahechamíta párrafo 17. Ikatu oime ne situasión ome'ẽ rejapo hag̃ua entéro umi mba'e jahecha va'ekue ko artíkulope. Upéicharõ jepe, nemandu'ákena Jehová ndoikomo'ãiha okompara la nde rejapóva la ótro ojapóvare. Jehová oikuaa la oĩva ne korasõme ha ovy'a ohechávo reagradesetereiha pe rreskátere. Párrafo 17 oporandu ñandéve, Mba'épa la ombovy'áva Jehovápe? Ikatu jareko avei en cuenta pe recuadro. Ismael? Pe ohechauka ñande he'i, upéicharamo jepe nemandu'ákena Jehová ndoikuaamo'ãiha nekomparataha ótro rejapo rejapóvare ajépa. Péro mba'épa la más importante Jehová ohecha? Ejapo jeroviápe ajépa, py'aporãpe. Upéva la lo más importante jahechaukaháicha ajépa porque ha'e ohecha cada korasõ, cada, cada uno oikuaa ñane pensamiento. Ha upéva pe rekuadro ohechauka un par de punto aja mba'épa jajapo va'erã. Japredikave, comienza el tiempo-pe ajépa, jajapo ñande lectura bíblica, entre. Pero lo más importante jajerovia hag̃ua upe rescate-re, jahayhu Jehovápe ha ojapo haguéicha umi isiérvo ymaguare. jaku pe fe ha mbarete ikatu hag̃uáicha jahechauka mba'eichaitépa jahayhu pe regalo Jehová ome'ẽ ñandéve. Péicha, Humberto. Ha iporãite oñekomenta lája heta mba'e mba'éichapa de forma práctica ikatu ñamomba'eguasu. Ha péva peteĩ mba'e ikatúva ñamedita. Oje'éma haguéicha semana ñameditave, jaipuru pe oración ha pe ta'angápe ohechaka ñande hína oĩva pe recuadro peteĩ hojita morotĩ enterovéva jaikuaa ha ja aumentar pe precursorado ikatúva 15 hora jajapo hína, pe jarekóta oportunidad martes inclusive ojeju redondeo umi hoja ha jajeoforsa guasu kóa ko mes, ikatu upéicharõ avei ñambovy'a Jehovápe ha ñamombarete. Ha pe predikasión rupive hína ñamokyre'ỹ ótrope avei oikuaa hag̃ua Jehovápe ha ombovy'aiterei Jehovápe pévape ñane amista. Peichaite. Así que cada uno ikatu jaevalua mba'e púntopepa ñamoĩ en práctica ko'ã sugerencia. Párrafo 18. Hetaiterei mba'e ningo jahupytýta pe rreskáte rupive. Por ehémplo, oñeperdona ñande pekadokuéra, ikatu oiko ñandehegui Jehová amígo ha amo gotyove ikatu jaiko pára siémpre. Upévare, jasegíkena jaagradese Jehovápe ñanderayhu haguére. Upévare ningo la omomýi va'ekue chupe ojapo hag̃ua ñanderehe hetaiterei mba'e iporãva. Jahechaukákena avei jaagradeseha la Jesús ojapo va'ekuére ha'e ñanderayhuetereígui omano ñanderehehápe. Muchas gracias, Gustavo, la nde lectura-re. Párrafo 18 he'i, Mba'érepa ñandeagradecido va'erã Jehová ha Jesús ndive? Julieta? Julieta. Estamos muy agradecidos con Jehová y Jesús porque gracias al rescate podemos recibir el perdón de nuestros pecados, ser amigos de Jehová y tener la esperanza de vivir eternamente. Y todo esto es posible por el amor de Jehová y por el sacrificio de Jesús, quien dio su vida por nosotros. Eso, excelente, muy bien. Máximo. Claro, y vemos que el amor de Jehová y Jesús es tan grande que nos da, nos da esperanza y vida, ¿no? Y si ellos dieron tanto por nosotros, lo que podemos hacer es demostrarle nuestro amor obedeciendo y permaneciendo cerca de ellos, ¿no? Eso, excelente. Así que muy bien. Heta mba'e iporãva ñaaprende. Ajépa. Todos los años ko épokape ñanemokyre'ỹ ñanemandu'a hag̃ua, ajépa. Pero siempre ñaaprende algo nuevo. ¿Eh? El tema es el mismo, pero siempre hay un detalle nuevo que podemos llevarnos. Pero jahechamína, jajapóta peteĩ breve repaso, jaraha hag̃ua ñanendie los puntos principales ha mba'éichapa ikatu ñamoĩ en práctica. Mba'éichapa rerespondéta? Primer pregunta. Mba'éichapa ko'ág̃ama voi ideprovécho ñandéve pe rescate? Lili? Primeramente ikatu jarresivi pe perdón ñande pekádogui ha avei ikatu jadisfruta peteĩ amistad estrecha Jehovándi ha avei ha'e ikatu ohendu ñane oración, así que ko'ã mba'e ha'e peteĩ regalo. Péicha. Porandu mokõiha, mba'épa jahupytýta amo gotyove pe rescate rupive? Ismael? Hetaiterei mba'e jahupytýta jahecha upe párrafo 11 ha 12-pe ajépa, mba'épa ijejapóta, mba'épa ijejapose entéro mba'e ajépa. Pero lo más importante ha'e hína che se llama todo lo estudia analiza jave hína kuri, pe paraísope ha'e perfectamente ajarotaha Jehovápe. Upéva lo más importante chéve g̃uarã ikatu hag̃uáicha adisfruta upe servicio ajapo Jehovápe g̃uarã. Péicha, Ismael iporãiterei añetehápe. Muy bien. Porandu paha he'i mba'éichapa ikatu jahechauka jaagradeseha pe rescate. Ani? Ha ikatu jahechauka chupe jaservívo ñane korasõ mbyte guive ha jajapo con alegría kóa ko tembiapo Jehová oipota jajapo, porque ha'e omenciona heta texto-pe ohechauka ñandéve que ñamba'apo'arã umi ñane korasõgui osẽva ndaha'éi por apariencia, sino umi ñande ikatúva jajapo Ñandejárape g̃uarã. Ha ha'e omaña ñanderehe mba'eichaitépa jahayhu chupe ha upéicha avei ñanebendeci. Muy bien, excelente. Ha mba'e ikatu iñepyrũ jajapo ko'ã día rupive? Ikatúma ñañepyrũ jajapo? Ñande róga guive. Marte guive. Luis. Sí, meditar forma parte de la adoración también que le damos a Jehová. Así que qué hermoso poder desde hoy ya meditar en la lectura de la conmemoración. Ay, peichaite. Humberto. Está sumando un poco más, Marte guive jareko hína pe texto del día pe, la lectura. La lectura, pe ñanemokyre'ỹ avei jasegi hag̃ua. Péicha, así que bueno, jajapókena upéva. Ha upéi ñanepytyvõta ikatavãicha ñamedita ha oaumenta pe aprecio ko regalo porãitére. Muchísimas gracias, queridos hermanos, por la excelente participación. Péicha ñamohu'ã ko ñande estudio de Atalaya. Nañama'ĩ adelanto del próximo estudio porque ndaipóri artículo seleccionado para la semana de la conmemoración. Purahéi 154, japurahéita ñamohu'ã hag̃ua ko ñande aty, poromokyre'ỹ ikatúramo ñañembo'y, ha la título péicha, Pe mborayhu ndopamo'ãi. Oĩ basado en Primera a los Corintios, capítulo 13, versículo 8. Upe ñane hermano David omohu'ãta ñandéve ñembo'e rupive. Pe. Jehová, estoy muy agradecido opakuévo ko reunión, rog̃uahẽse ne rendápe ko ñembo'e rupive. Gracias mante Jehová, ikatu haguére roĩ ko'ápe, rohendu la nde mediante ne organización ome'ẽva reme'ẽva oréve cada día. Roikuaa ke ne ñe'ẽme ha'e la añetegua ha jepe oĩramo heta mba'e ko mundo oofreséva, ndaipóri la nde guía ha enseñanza oĩva la Biblia osuperáva. Roikuaa porã upéva pe añetegua ha roseguire, roseguise siempre romoĩ en práctica umi consejo ne eme'ẽva oréve, upévare epytyvõmína entero oĩva congregación osegi hag̃ua odesidi porã ha si ikatúta rodisfruta ko'ẽrõitéma la umi bendiciones avei oĩva la nde ñe'ẽme la Biblia. Gracias avei ikatu haguére rodisfruta ko momento ko semana especial, roikuaa ke nde rejapo heta mba'e ore rodisfruta hag̃ua ko'ág̃a, pero ko'ẽrõitéma avei ojekobráta pe sacrificio ha ojejapóta la nde voluntad nde reino rupive. Ese, roseguise ropensa umi mba'e roaprende va'ekue este día, upévare siempre rojerure nde Espíritu Santo oĩ hag̃ua ore akãme ha upéva omomýi rojapo hag̃ua la nde reipotáva. Gracias Jehová entero mba'e rodisfrutáva este día, avei umi hermano oúva ko'ápe ha upéva avei ñanemokyre'ỹ jasegi hag̃ua adelante. Ebendecimína ko congregación, entero esfuerzo ojapóva ha ebendecimína entero mba'e ojapóva odisfruta hag̃ua pe día iñimportantevéva pe conmemoración. Kóva rojerure nde perdón ha por favor ehendumína ko ñembo'e nde Ta'ýra Jesucristo réra rupive rog̃uahẽse ndéve. Amén.